Assalamu alaikum, bienvenue dans nou lemision Ramadan, A Time to Reflect. Donk, nou pou ena 10 epizod de nou lemision e nou tre onore, nou ena Imam Sohail Pierre Bocos, ki osi Hafiz Quran e li fer so letid aprofondi an Sharia. Assalamu alaikum, Imam Sohail. Mersi boukou, ou'nn reponn a nou linvitasion. Wa alaikum salam. Mersi ou mem, ou finn pans mwa. Dakor, alor, nou pe debit nou lemision Ramadan, A Time to Reflect. Mo ti pou anvi ki ou elabor lor le jeûne. Le jeûne, c'est un pilier de l'islam. Donk, avan nou rant dan leta de jeûne, explik nou la preparasion di jeûne. E definitivman, Ramadan, se enn gran mwa, enn mwa beni. E dan sa mwa la, li obligatwar, li enn pilie pou zene. E normal, tou bann gran aksion, tou bann gran akt de devosion, bizin enn preparasion avan. E tou bann adept de Lislam, alor la, zot pe atann sa mwa la e atann le jeûne du Ramadan avek gran inpasians. E zot pe prepare e zot ena boukou de zwa kan sa mwa la pou vini. E zot kone enn gran kiksoz. E, kouma nou dir, preparasion la, se enn preparasion fizik, enn preparasion spiritiel, e osi, ena boukou bann zafer ki andeor, ki inportan, kom preparasion manze, ki zot bizin fer pou sehri e pou iftar, ki zot pou fer pou Ramadan, ki tre inportan. Alor, sa preparasion la, kouma nou dir, fizik, setadir enn personn, li fini koumans abitie limem pou zene, li fini koumans rant dan lapo pou zene. Alor, kelke mwa, ouswa enn mwa avan, li esey koumans zene enn zour, de zour, e so preparasion spiritiel, se ki li fini koumans deles kelke bann move labitid ki li pou bizin mem kite dan Ramadan. E ena enn lot kiksoz petet inportan, wi, se niyat, lintansion. E zisteman, mo ti pou al dir ou, elabor lor niyat osi. Wi, e lintansion. Niyat, se enn gran parti dan preparasion. Alor, sa niyat la, sa lintansion la, se ki lapersonn, li pou rant dan le mwa Ramadan, le mwa de Ramadan, avek lintansion ki li pou sakrifie limem, sakrifie so manze, so bwar, e li pou fer sa exklizivman pou plezir de Die. Hein, se sa ki inportan la. E sa, li zwe tre sikolozikman. Kan enn dimoun, li fini ena sa antet, ki li pou bizin gard, li pou bizin res san manze, san bwar, priv limem depi gramatin ziska tanto. Alor sa, sikolozikman, li fini prepare. Mantalman, li vinn for. E kouma nou kone, boukou zafer, se mantal ki zwe. E samem sa, lintansion, se enn kiksoz dan leker, enn langazman di ker, ki enn dimoun li ena dan limem. E, dakor, samem sa lintansion la, ki donn sa aksion la sa valer la. Dakor, donk, tou aksion, wi, li pa pou ena mem valer, se diferan, se lintansion. Dakor. Donk, ou met lanfaz sur la preparasion mantal, hein, donk mentally, ou bizin deza fini prepar ou avan ki ou rant dan le mwa di jeûne. E ou dir osi ki ena bann dimoun, anfin, ou rekomande ki nou kapav osi gard jeûne avan nou rant dan le mwa de Ramadan. Wi. Ena boukou dimoun osi, mo panse, zot fer li. Si ou ti kapav explik nou enpe. Li bon ki nou konn diferans ant jeûne du Ramadan ek, wi, jeûne andeor Ramadan. Wi. Jeûne du Ramadan, li, se enn komandman de Die, li enn obligasion lor sak adept de Lislam, mizilman e mizilmann, wi, ki fini atenn lapiberte. E andeor di Ramadan, li volonter. Enn dimoun, li kapav zene. Hein, li gagn drwa, li kapav pa zene ditou osi. Me dan le mwa di Ramadan, li pou oblize zene. Parski se enn obligasion e enn pilie, katriem pilie de Lislam. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal. Aujourd'hui, on se retrouve à Yatou et Compuspeed. Suivez-moi. Que faisons-nous ici plus exactement ? Vous retrouverez tous les services reliés à la technologie, que ce soit smart home, gaming et computer. Donc ici, vous retrouverez tous les produits et services de computer, ordinateur et networking. Vous retrouverez des marques comme TP-Link, Asus et BenQ. Donc n'hésitez pas à nous contacter sur ce numéro pour plus d'informations et on vous dit à la prochaine. Réunis au cœur de l'océan Indien, nous célébrons la foi et les talents. Les îles s'unissent dans un concours de récitation du Saint Coran pour couronner l'excellence de la lecture et honorer la beauté de la foi. Aster, si ena bann dimoun ki zot pa an eta, hein, zot kondision fizik, medikal, medically, zot pa fit pou gard le zenn, ki ou rekomand zot e ki lalwa de Sharia, se kwa lalwa pou sa bann kategori de personn ki pa kapav gard le zenn, pa parski zot pa anvi, parski zot ena bann sertin andikap ou sertin maladi? Li bon ki nou atir latansion ki le zenn di Ramadan, se pa enn soufrans, ok? E ena boukou fleksibilite dedan, de lapar de Die. Se ki li oule ki nou eleve par sa sakrifis la. Aster ena bann personn ki zot malad, ena bann personn ki an vwayaz, ou ena bann exkiz valab medikalman. Alor sa bann dimoun la, zot exanpte pou zene. Zis ki li ankor enn obligasion lor zot, alor zot ena enn konpansasion a done pou bann dimoun ki malad e ki vie dan laz, zot pa pou kapav garde ditou. Sa bann la, zot donn enn konpansasion par zour. E lot kategori, se bann dimoun an vwayaz. Bann dimoun ki an vwayaz osi, zot ena enn alezman pou zot, li pa obligatwar pou zot garde pandan zot vwayaz. E zot ena pou ratrap zenn la apre. Zot pena pou pey ouswa pou vers okenn konpansasion, sa bann la. Sa pe montre nou ki, petet mo kapav donn enn lexanp dan lavi di profet. Bien sûr. La paix soit sur lui. Enn fwa, li dan enn vwayaz, e ki ena enn personn, bann la inn ratrope otour de enn personn, alor li vinn al gete, li al gete, li trouv enn dimoun inn tonbe. Li al dimande, enn dimoun inn tonbe. Lerla bann la pe dir, "Be, ki'nn ariv sa dimoun la?" Bann la dir, "Li'nn zene pandan vwayaz." Alor la, le profet de Lislam, la paix soit sur lui, li dir koumsa, "Be, sa personn la inn dezobeir Die." Li'nn dezobeir parski ena enn alezman, ena enn fasilite pou pa gard, pou pa res, pou pa fer le zenn pandan enn vwayaz. Ouais. Dakor. Donk, enn dimoun ki malad osi, donk, li ena enn, koman sa se pas? Enn dimoun ki malad osi, parey. Wi. Li ena sa fleksibilite pou pa garde. Si li enn malad ki li pou bien, alor la, li pa garde, li pa res, li pa zene sa zour la, e li zene apre, li ratrap li apre Ramadan. E ena boukou dimoun, zot ena bann problem de sante ki ase konsekan, ase grav. Donk, se pandan tout long di mwa, zot pa kapav gard le zenn. E ki ou konsey a sa bann dimoun la? Donk la, se ki lalwa ki aplikab pou sa kategori de personn ki zot pa kapav gard le zenn, zot pa kapav gard le zenn? Mo dir, ena enn kiksoz dan lapratik, dan lavi reel, ena dimoun vremem, zot pa sipoze zene. Me selman, sitan zot lafwa for, sa bann personn la, zot zene. Mem zot ena koumsi exkiz valab medikalman, depi zot dokter ki sipoze pa zene. Me zot zene, zot pran li kouma enn mirak, zot resi konplet zot zenn tou. Me ena vremem ki pa sipoze mem garde, parski sa pou Deterior so lasante. Wi, deterior so lasante. Alor sa personn la, li pey sa konpansasion la. Dakor. E ou ti kav, wi, ou ti kav dir nou sa konpansasion la, kouma zot pey sa? Setadir, kouma zot, I mean, Ok, seki fer mansion dan Lekoran, se ki li pou sak zour, li donn a manze enn dimoun mizer. Dakor. Enn dimoun demini. Alor, pou sak zour, li donn enn dimoun a manze. E alor la, ena bann lezot savan ki explik sa, li kapav prepar manze, donn lapersonn, ouswa invit li kot nou, nou donn li manze, alor sa se pli gran, sa pli nob ladan. Donn sa dimoun la so dignite, hein, ou donn li a manze kot ou, sa li bon. Ouswa ou donn enn, ou tir enn angre alimanter, tire, nou kapav dir, li tom apepre 1 kilo, 750 gram de ble, ouswa enn lot angre. Alor sa, pou sak zour. Sak zour ki ou pa pe kapav gard le zenn, donk, ok. Swa ou invit enn dimoun kot ou, swa ou donn li. E ou kapav donn li an larzan osi? Eski ena enn montan? Normalman, li inportan, sa li an, Se an term de nouritir. An term de natir, wi. Ah, dakor. Donk, se an term de nouritir. Wi, an term de nouritir. Donk, si ou pa pe kapav, donk la, kouma nou explike? Me kouma an larzan la, se ki an term darzan la, se nou, petet nou donn bann asosiasion, bann ki zot, an retour, zot pou pran sa larzan la, zot pou aste manze, manze pou donn bann personn ki pena le mwayin. Wi. Dakor. Donk, pou nou premie program, Imam inn donn nou boukou explikasion, donk, sur la préparation du jeûne, lintansion e pandan le zenn, kan ou pe debout le zenn, e osi pou bann dimoun ki pa kapav zene. Donk, mo panse si ou pe get nou, ou pou gagn sifizaman dexplikasion, ou sinon ou kapav avoy nou bann mesaz, kot, biensir, Imam, li pou fer le maximum pou li reponn a zot bann kestion. Alors, merci beaucoup. C'était notre premier épisode de Ramadan Time to Reflect. Alors, nou retrouv zot demin à la même heure pou nou deziem epizod de Ramadan Time to Reflect, kot nou pou elabor lor bann lezot aspe. E kouma mo dir zot, si zot ena bann ninport ki kestion, e zot ena bann size kot zot anvi nou elabor lor sa bann size la, zot kapav avoy nou bann mesaz. E Imam, li pou fer le maximum pou li elabor lor sa bann topik, as per your request. Jazakallah, jazakallah, Imam Sab. Merci beaucoup. Donk, nou retrouv zot demin à la même heure. Merci. For Palestinians trapped in Gaza, every day means a struggle for food, for water, for survival. Fear, horror, and heartbreak are now an everyday reality, especially for Gaza's orphan children. The world has so far failed to protect the children of Gaza, but there remains a glimmer of hope. Islamic Relief has been supporting orphan children in Gaza since 1999 through our orphan sponsorship program. Thanks to our generous supporters, we have massively expanded the program to reach as many children as we can. But many more children still need help. Will you be their lifeline? Our orphan sponsorship program uses electronic cash transfers so families have funds to pay for what they need most. Palestinian children need you now. Be a lifeline for Gaza's orphans. Support our Gaza Orphans Lifeline appeal.